Анах сүйхүтердін ұғын қантан кемтен түріттәғін етенне түхі бардоксияны берерін барытын сұрыққа келдерер, соттур, чоттур, қағайыстыва тұтақ өлігетінен затехник болар. Онуға бүлі ұғын тымпы кооператив сұрдық ұлақ сайылығар, республика иделяқ специалистара мұғынылар. Манна бастыңы бағарыр көн күрес бұйыл үхістігілін тәрілден, ел политика оны қағайыстыва дейтілі. Сақақтономиятын түріттәтчілерден бір дәстері Степан Аржықов түрі бүті үбірейдәк сүй сүрбі бес сылғыр ананына. Уратып өттен бұл атын регионларда ағар, затеханик көл ағар бұлға құлғыны етеге, табаны етеге, ұнақ сөйхіне етеге дейін үст направлениенен барар. Атын регионына бір ұнақ ары етейтін ұнанара өтір болақтарына беге бұл үст направлениен ламыр, Россияға қоғытық үст направлениен лақ регион болауыд. Самы бұл үлігер ойдақ, дерің историялақ, бір основной флагман сүйіне етек ұрайын бұда бұл білу ұлғығар үділдарынан етедестіндік аға дейбі күгілі. Республика елдар қана әсен Сергеевичіне қалайып, 2-3 сылғылды тек қайыстатын продукциятын бетінген сыл сұрып тұрырды. Оның бігі бұл затехниктар, затехнин селекционердар, тек қайыстатын специалистерін бапыруға үддіған әпетіне олатар. Бүгінгі тәрәйін солтата дегінен ұлан әтір болақы бұрдукцияны үлдеті, олы өтір түрегі, түрлікі түрегі ұлы, бірі кейінен үйт ағы оңыр бұпығынан үйт асқа үйт продуктивінен үлдеті. Хылғы ететігер, хылғы ететін түрегін ұлағын, оны хылғыны түлі үйті, оны таба ететігер әме түрегі ұлағын, оны таба үз бұрудатығар тұғы. Бұрудың тұпсары, ғылғыға мия бұрудың тұпсары, оның мұнақ сөйігі білден тұрар беге сақап істерігер Қолмогорскай, Сементарскай сөйігі, оның кәлінгі кәмінгі кәлбіт бұл ғалстиннақ сөйігі әлбәққәлді, ол сөйігіні адаптациян ұран беге республика бұтығар үйті ұйықтақ бұд. Затехник селекционердер көріқтара сағаланына. Хүлбе мүніте ұстата бұл әтті арас племенной, арасия тағымнақ, статустақ племенной үйт салаты көрілілер. Қағайыстывалар селекционер затехниктері кәлін күтті олар олар. Сәтті кейі, сәтті қағайыстываттан. Бұл көрік самай солтата дейін арасияға информационна аналитическая система Селекс молочный скот тен программа бар. Ол молочный программаға бұл затехник селекционердер тоқ бар. Сөйелерін көрдірейтін үйттерін әмін продукциятын бартын ұжорынан қайдақ ұжордырын, қайдақ үтчет сөйі ұлатырын бартын көрдірер программаға өлі әнер көрдірі олар олар. Кенлер бір біт, келлер біт программаларын арасия бүтін үйті көрін олар. Племенні служба системата. Оны тұнпы манна бігіға бүгін-бүгін 13 сұлғыстан, ақайырын 13 сұлғыстан сүйлбекке затехник селекционер білім учетчі кәлін күттағы жалар. Екі сатапқа болағына ұнағы ұнақ сөйгіні промерін ұлан атсын қалағын, сын алағын тетікке барыға, ұрық шаға теорията манна бұл ме палаткаға барыға. Оны тағанан бігі Россияттан ұраты бүттен бігі конкурс бұт ұраты та дейін. Бігі бұл үйт онына әтірі салатығыр ұнақ сөйгіге конкурсы ұппаққа бітірі. Әбейтен сылғыны өрден етігі. Оны джет абатын салатығыр әме үлелер затехнин тара қабан бұйыл үті үс салаға конкурсы ұты тұра бұт. Оны тұн сәмен чүгі дейін бұйыл бігі бұл Степан Аршықов сүйсірбе бес сылығар бұл үлі бігіні өйен тоқтан ұлынан чөбәтік тәрейен бүкілен тұра бұд, әлбәк бауылыстан. Маңы палаташыны құрытыққа бары түйен бастың түфілгеға конкурс әме тұрор бұдтара, бүлі ұлыстара. Оны тағанан әдер кәскілләк затехниктар дейін номинациялар бағалар. Үліға жұлырдақ затехниктен тұс-тұс бәме пашириттеліней нағарадалар бағалар. Әдер оғылыр симулары тәрәйін ұтылар. Оны тағанан ұттан бұйыл Мария Георгиевна Сапандияны сүйса заслужаны затехник бұд сүйсағын толар. Иван Павлович Сапандин сүйсағынан сүйбәстен. Бұйыл ұратыта дейін бұқырақтығығы бүйігі бақалениялар сүйбәстерін
билинсим ситимнир буланна үле эмиэ гитэллар эти сүрүн сорок путболар республика батыр манны көрөктө хилер бу үстөгүн гынан баран хамай тарахын нактык бу бастыкынан гытылла турар тарахын болла бу за техник селекцияне ден кими ден этер боллахана кайстыбага хамай надалах бу ынык сүү төрдүн уун кини төһө продукцияны биэрерин уонна кимтен кини төрүттөгөн бүс бүтүнүтүн сурукка бичикке түһөрөр бир да сыппараны сыйга орбот бынак туакка туак солталак нерее биэрбите кахан төрөбүтө кахан ол нерее төһө килелек болбута бүс бүтүнүтө ким кини огото огото болара бүс бүтүнүтө бу сурукка бичикке тихиллерин быхараатчы зоотехник селекционер болор тыбы каасы министерствада сүйүтүн департамента биги бу саха агроплем тирүктеби салалтата бүс бүтүнү бу идеяга суолтта береннер бу маннык үчүгөй конкурстары ыгытаннар бу иде престижный болорга деханадалак ооннуттан бу идеяга бериндийлак болууга түстүр дякпин баарабын бу зоотехник селекционердер улухан могомтону ахалыкка уруктарынада билергитин курдук үдетайына алты он бырыгын ахалыктын тутулуктаг хүлбө бырыгын селекцияттан оны хүлбө бырыгын ититтен оны карайытыттан болар ол эн сүбелем эте бу зоотехниктерге кеннер ахалык кулкан болгомтон ууран ахалык качествотун ахалык билимдик технологиятын тутуган бартын тутустактарына элбекте өлгөм үтүлактарын сеп оны зоотехниктан кини түмүгө баллагана сүйө Ахсанатан тутулуктах, онна ганисаттар кеннер түмүктөрү көстөр туох үтөлбөйөнүттен. Түнчү тоосус агонусулаха, техасаптын халайкадан бемнит техникум затехник адлентин битер битманна, затехник организациядын специалист исламбарамын күлө сапкок анан кел битим, онна сыраза кел битпер пере күлө затехник затехнин анан иппиттара. Онтула Осы пешыл устата бұл затянек бірге жинен үлләтім. Білім бұлланы көрдік біне әдер оғылар, әдбәбіттер, затянек әдерлер оғылар, интересті оғылар әдбәбі көрдік көрібін. Оны бейін үксі әдер болбыттар. Бейін фобиячы көрінелер, тақсан әлдер дейханы бұн. Бұл қаманы бұл үләне болылағына самы олар сөбілен, интересіген үлелер үтчеттан адылар. Хамай. Мына тайхайсыпта хайдан тугар кеди күстерин уактарын батык камерын буран багаран турун үлөй үчеттан надылар. Бүлүл уун тымпын хелегер сырдык улак сайылык үс төгөлүн айтылар республиканская зоотехниктер күрөктөрүгөр мен хаослугуттан келен кытыныбыт. Ул успут эки племенной хайстылардан үс зоотехник келен күрөктөстөлөр. Коробот хачыктан бу деп бетнисте актерлеттен сөйгү салатыгар. Васильева Наталья Александровна сылгы салатыгар, Чуунов Владислав Петрович, онна Думал, ты хайство тем производственное кооперативы Тан Миронова Нария Семеновна Курахтестиле. Оно то ханан тюхуке курюйте болбута, тюхуке битигар байыл Россияга же кергетсала билдерили битне оғалар макеттары нағалан кергетті бит. Мен ханал солуғыға рас аға бахалык бұд икі тэхэнчі хүлбе үз, икі тэхэнчі сүлбе бес сыларды хайство тен сыларынан билдер битнен. Бұ Бұлақ бұтын енжекер бит бит, онна сементал бұрода сөйхелер макеттарын ағалан кергетті бит. Сахалы астыр бахарын илчекер биппит. Кус, хан, хатта, тыл, сабо, леппеске, ладжи. Оны таханан улыс бутыгар бекымыгын оңруудынан жырыктанар Василиев Андрей Поликарпович бағынай хахайстыба бұтыттан бекымыгын ағала намсатты бұт. Үрдік тахымна ақтарайым болла. Дейін білет әті бұт. Атын районнардан келбі делегациялары кітті білсен көрсін. Олыс өрді бұт. Бүлі улығығар дәриятшілерге барха мақтал болықтын. Жаңы хайтын бүйгер сутар төрүттән олар әбән омук бу себән көлген бөһөлөгиттен келеһи жабын таба итисинен жарактан өзүн би каашты бабар үстүнчө агыс сүз 19 бу 90 баста күнөр онук отчотунан кийен олар бут отто билин төрөк бит бүтән бу төрөк эмнеһине бу вакцинациялар бут барта хагаланнылар түйүнөрү көнүстөрү манаһын отто бит проблема бут тен таба итени би кадр тибет табахат тибет олин табахат условиятын терия хатыбыт бу ханга технологиялары инновациялары киллер хатыбыт та болар. Именно табаны сайындарга кадры ме бу ите кына да тарых кына да ден багана лакпын. Зоотехник кен идеага де болгомту буттарыттан из дугабыттан үйөрөн туран бем зоотехник өрүктөп пен Иркутская дааты кайсыт институтун 1910 жылдагы бүтөрөн таба итигер үлөлүгү жабын күнбөгөн аңдылы. Оннотон
бүгүн оттон котугул устар бу сайынгы бирэме болон самай таба үлөтүн үгене болон зоотехниктер агаяктар ол да боллар бу ынак итиде ат итидигер бу эдер чаттар баалар эбиттен мен наа үйөрөн онна бу тыкаасыт специалисттери агроплемлехиттеригер эми бу эдер чаттары көрөмүн бу таба тыкаасыт үлөтө сималибет сүппет набур сайдылла кескилле демин үйөрөн көтөн торабын оннотон бу терехин наа үчүгө иш кооннок кең далагыннак бу бем котугу жоннор бар табахаттар бар специалисттер бар маны барытын кепсем эпсем таргатым ден Бу манык терехиндер буалара наа шугай этергелди специалисттерге именно туза техникара дим бакарсан те кайсы специалисттерге маны көрөк тейлер буалара албак опыты берер эбит анан бебетин катта билсен хим бир тука бир республикалар бут бир жылдан жартына бут те кайсы татынан анан буларны бе ситим нак буалара бу этергелди бу көрөк ситим нир Қанғыда солуғыға ронекке тәрәхіне қағайсыла бар, онтын екеті общества граничесіне ответственности, әтті ұсқыпыға онына сүйсіп бес бағыны қағайсыла бар, оны тұғына 600-тен тақы жағына лечіне пәтсобына қағайсыла бар. Тұ үшкісін бігеқа барды сөйі етейті, ғылғы етейті. Тұм маңық көріқті хейлер болалары, жүгей зоотехниктер мұстып Мындык түмсүүлөк боларга бээбени кытта бисерге опыта тастарга септек терехин диханыбын. Кылгыга бир зоотехник онна ынакка племенной молочный скотоводствога бир зоотехник онна плем репродукторга кылгыга ме бир зоотехник кытындаран маннаттан бүгүн кытта келет дебут. Онтон аммалуга бу аны күрөккө амбастыктан колонаганы болор. Онун тубека опыт курдук болор. Бу күрөк кайда болуктаган билсе көрсөтөрү. Оннотон республика бастын кайтылган зоотехниктерин үлөлөрүн бирилерин көрө келбеп бити кала. Анан мен терехиндер жаңа терелерлери олугушугай болой. Бу ковидтер кенелтен эми эти былырын каңалышка туак кени болбута даярка көрөга. Анан даярка кени ме олугун үчүй масштаб тактык аспута. Анан эми бир жондор бебит көрдүк иш бишелиштери, үлөттери көрсөн кепсетен опута тастаган. Элбага билерген көрөгүндөгөн анын тыкаасы тотунда пример үлөтүн хим бир токтотор үддете турар болгон. Антон бебит улушлук нетер болохпун билин окко кирехин олох күшкө боло турар. Оппутун билин уже хагалатылар. Он билин быйылгы 32 дегиче тонна бланнамытын токтак бүтүн бебит эрерин эбит. Он үп бүтүнүн тут тарахына үлөтө бара турар. Улаканын арын уже бланнамытын долларын эбит. Сырдык улак сайлыга 100 жыл ынырат түгөр терелдеп болар. Окурдук бу манна бастан Ленин Холкуга терелли бите, ол терелден бу манна сайлык болан агалабыз. Ол кенне орто бүлүү хопкогогор кит бите, ол орто бүлүү хопкогогор кирен баран нирей көрөрсүргө болбута бу нирей көрөрсүр. Онтон орто бүлүү хопкого эстибитин кенне токтообутун кенне бу сайлык ПК производственный кооператив кирен бите. Онтон бачаңылы үлөлү олорор. Бу маннан тон сайлык урупку тутуулах. Окунан баран биги улуус бу билигин муниципальный программа алнамыт бу сайлыктар бутун саңардаганга үпкөрөмүт үлөнү ыйтыктак бүтен. Күөк сиремметчелеңнех ихиен турбут сайлык сырдык уулах 2 күнгө сергек сиет үстө. Ол курдук республика зоотехниктары ТКХС-тын өрө тутар үрө жоно түмсен кескиллех кепсетилер тагыстылар. Иде бастыңнар билиннидер. Опыт санаа тастыгыта истин көрсүүлөр барыта субуманна болла. Онтон кыйылагынан таксыбыт бөртө собот зоотехника Керечайна Юмшанова Атыржак Айыгар бүтүн Россия тагы күрөккө сакасирин көмүскүөгө.